Tokotala bamama na bapapa. Michel Mayabo. Bilenge biso nyonso Afrika na Eropa. Achievers Christian University ezali université privée. Sango malamu eye tozali ko organiser ba niveaux tels que licence, masters to maîtrise et puis doctorat 100% en ligne. Semaine oyo tozali na offre spéciale ko rater te. Banangi ba Congo Gold TV balelani bamanyangana nabu ndi nusekelela nikolaka na ibobobo lelu nudi nulonda ndonga muenu wa nyungulukilu wa kwetu udi banuenzela kudi Nana Ahmed Kabena ni tukuekayi pamua nenu kuluseka lua bakuatshimuna bua kumona ntatu idi bana betu ba bakaji ne ba mamuetu baheta kuluseka lua bakuatshimuna badi badisombela ni numona ngayenu ni numvua ngayenu mua diakuila bobu ntatu idi baheta ndi nulomba ne nutulondayi bimpa ne biakana bua mianda minenke bua kuyilonda pankabi nulondayi anu chaîne wenu wa Congo Gold TV. CGTV à la vitesse de la vie. Congo Gold TV à la vitesse de la vie. Hola, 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 Savana nanguge, Savani nanguge, Denga wabi Yaya wetwa. Wetwa, wetwa uya. Wetwa utambile koku jine jeba. Ya mema ngayinga wa zabanu. Kayinga wa zabanu utambile koku mwabe ututu mwabakai. Bakwa chimuna bena majatu. Bakwa chimuna bena majatu kimwaba uli musombela. Mwaba uli musombela. Utambile koku nana mwabe mushinga kayi uli wenda wo. Mushinga unji ngenda ujana wa kukeba bakazaji bafuma kuita bampeta jiloli me musomba mwabe. Bakazaji bafuma kuita bakuita wewe mwabe wo. Ki muji muji wenzi. Tuambile koku muji mukai. Si muji mwa bakazaji bafuma kuita bampeta me musomba mwabe. Bakaza muji mu wa munzubu. Muji mu wa munzubu. Muji mu wa munzubu. Ukaji mu muji mu wa munzubu ukaji nao ni biju mbinga anyi matukwanga. Kaji biju mu bya bunyi. Bito kubinga. Nyubanga depuis 2005. Depuis 2005. Lelu tukaji 2000 mu 2020 15 ans déjà. Uja mu muji mu yo. Chikaji mu hete mu muji mu nanga nanga nchingani. Kanyi mwana mu 2009 le 20 ans ndo mitano. Ni mwana mu 2013 le 8 le 17 ndo mitano. Samba trésor. Ujini bana banga au total. Bana basatu. Bana basatu ngambila ko bana basatu abo abo. Ujinabu ni muntu mwela ni bantu bashileshilana. Ujinabu ni muntu mwela. Muntu mwela. Kaji chichenze bwani unanga mujimwe unanga nanga nchinga. Haji muntu au hangila kuitu kanji nanga mujimwao. Haji muntu hangila kuitu kanji nanga mujimwao. Wani bana abo bafunye nzala tu. Moni yeka yimuhangila kuitu to ujulekele mujimweo. Yingulekele. Kaji pinye chiji keba nanga nanga bwani gouvernement akwenzela nchinga ba okumbuka muvi yewe kuye muvi mwimpa wa musoma kumbelu ni bana ni muntu mwehe. Wo mumpesano mwaba mata sarjo abana bayingi somo. Ah. Inye bana bina bali na babalonga ni kabe mbalonga. Kabe na balonga tu. Kaji wewe wenze mujumu yo kai nao ni bijumbi abu washinga mbalonga. Wale bavukuji mama wanyu. Wale bajukuji mama wewe. Bavukuji mama wanyu. Yeja mama wanyu kuchinsansa kibobo kumpesha bobo bana. Yaya wetwa. Wetwa. Twambile kokujina. Ina janyi mujinga jina. Ya jina twambile kokumwabe utuji mwabakai. Timba kwa chuna bena majatu. Mbakwa chimuna bena majatu mulo kwenda kana ndi mulo kuhana bintu. Mulo kwenda bundumba. Mulo kwenda bundumba mbakwa chimuna. Bwa chini chichi kufikisha na nanga bo kulomba kwa chimuna kwenda na mbundumba nchi. Lutatu ni nzala. Lutatu ni nzala. Udi muabe kukadi bidimu binga? Ngai bidimu tshitema. Bidimu tshitema bidiumba kwa tshimunemu. Tuambile koku avantage wa mudimu udi wenzewu pendant bidimu tshitema. À part avantage ya bana tshiena avantage mukuabu to. À part avantage wa bana kweni mukuabu to. Kadi ntatu anyi inconvénient ini nuheta mu mudimu ewu. Kakwene mudimu katwene mudimu twanu wa bundumba twimana ku matumbu wa tetu kuja. Bakweta makotimana ku matumba kuimweta mulumu wa kukwangata to wala jininzana. Wambijilamu. Pinye ujini bana banga. Nyini bana basatu. Pinye bana basatu abo bwa kuje wo kuimweta kuje to balala habu ninzala. Chimweta muluma babalala ninzala. Pinye ambla ku gouvernement chiduke banana ni gouvernement akwenzela nchini. Bo kumbuka mudimu wewe eshi muna. Tonge gouvernement peshiko mudimu akwenza wa kukolesha bana bana. Gouvernement yamukoshe mudimu nulekele mudimu wa nutungunuka nawo. Indekela. Nulekela. Amen. Mama wetu awo. Wetu awo. Twamile koku jine jebani mwabutuchi. Jine ya mwabutuchi mama jintumba chetu ni mboko chimuni. Jinga mbani mwabe tuli bakenga bekashitwa bukalenga. Zala mitu tetu bukola bwetu. Tukatusomba bwakwinjira abantu bari kuteshima kutanga tuli mitu ya kweza to. Malata bitula. Tujinizana butula malata bufule bimana. Tangina ni bukola bunje. Bwamema kuja bikelelani mwana kashipange bana kubani bana kubampesha makuti. Kibindi bikengelani. Ukala tubakana ni tujama jabwani. Tupeta bukalenga tuje tunema batuhamije mukatola ni mitu ya kweza. Tana ni bukola bunje. Tana mu bidunji nawe ni muhangane sababu walichaba takuwa chele nacho tu. Chana tata chana mama chinje chinga mushiro kwine chele mwanji kukumene kachanga do munemo nji muntu ajimbelenga nato twakola cheme kwetu. Udi mwabe kukaji bijumu bi. Jikumi. Bijumu jikumi bijumu abeo. Udi vivre pinye bishiluta tukai na original. Jilunke ngashame mandwa kumona chakuri china chinwa kungambulisha chinenda to chimu jimwa kwenza to. Udi ni bana mwabeo. Njini bana. Bana bebe bajiba. Bana bani bajichitema. Bana chitema. Pinye duenzi bishibwa bokuja wakumva bwa bobina. Wakuja nji anume musomba kuchimana wala kajipa mwema na kuri wakumpa makuta. Pinje mema kuyaka bijini kwenda mpanyi nangale bitu kusukulana kwa bilamba. Twasikijilwa abu. Eyo. Yaye wetu awo. Wetu awo yaye wetu awo. Wetu awo ngambile ko kujine je. Jina janyi makenga maki. Ya makenga maki. Twambile ko kumwabe tujuma kote kai. Mwambe tungenza mujimu anukushambire. Lweze mujimu kushambire. Chichikutuma nanga nanga bako. Tujuma bakai mwabe. Mumajatu. Mumajatu. Mune mumba kwa chimuna. Pinye twambile ko kumujimu wenza mujimu kai. Mujimu ngenza mema njimuka jimujisombela. Muka jimujisombela. Inconvénient kai inu heta mujimu wa kujisombela ni avantage kabini inu heta mujimu mwinu muelewe. Bo ma avantage ya mujimu eu tujine bana mu. Njini bana banai. Njini mwana wa mu 2003. Njini mwana wa mu 2003. Njini mwana wa mu 2004. Njini mwana wa mu 2010. Njini mwana wa mu 2014. Aliki avantage. Inu je nuheta. Inu jinai kacha no abanga mujimu mwine. Tatu ichiko kubali bwachingani. Muturi basome turi munga chimwalu tatu. Tatu enanu bikala ni nebujishika minuto. Tatu itu jinai janu mwanu to muturi basombe. Haturi bakuhangila tujanu baso. Ajibu bakutututa tujanu basiporte lutatwalu. Mbiyonsu bibitwenzekala byantatu tujanu bakumbana katoni nchamwagwenza to bwalo katoni nukwakuya nanshi. Ujole koko ba menji un jour bakumbuka muvi ye ukuye ku muvi mwimpa wakujishika mina kumbelu ukebele balubansa kumbelu. Yeyo njibwa kwenzi bijibwa kwenza kanangwamu. Pinje muntu sujuye nangwamu hajimwikala mujangaje ni muntu ujibwa kuyaka muteka hamwaba kumweshe bujishika minyi. Jibadi muntu ujibwa kweta angajima wa kwenzi. Pinje ukwena ndoto. Pinje wewe chini nikaba kona na bwani gouvernement anwenzele yinu nchinganyi bakumbuka muvi unu numeneo kuyi muvi wa chana na wa mwimpuluke bawo. Mama Magi. Chidu keba kwa banana bwani gouvernement akwenzela nchini bokumbuka mumuju mugachi mwaji kwateo kusoma kulweba lubanze bimpa. Ngo tutuke bani baba yetu baheta mijumu. Ali baba yetu baheta mijumu. Ke tuetu kusomba ku mbanza bimpe bua mu mayi etu tshidi munkatshi mua kuanguluka tu ne banyi kumona mudimu wa mua kuenza tu. Wami ntshi tshinufikishe ku mudimu eu nlutatu. Ndutatu bualu bua baba yetu kabena ne mudimu wa kuenza to, kabena ne tshia mua kuenza to, bimanaka nanu nungu emu. Tuasakidila wa bungi. Yaya wetu awu. Wetu awu betu abu eba. Betu ngambile ko dina dieba. Dianyi Biumani. Ya Biumani mua betu di mu bakuatshimuna mu madiatu. Tuambile ko kutshidi wenza mua mu dimulu kuhana bintu anyi mulu kutangila anyi. Madiatu ni mulu kwenda bundumba. Mulu kwenda bundumba mu madiatu. Udi muabe ukadi bidimu binga? Ngadi ni bidimu 3. Bidimu 3 bidi munemu emu. Tuambile koku avantage idi muwete mu mudimu eu ni ntatu idi ebe nayi mu mudimu muine eu. Avantage idi nayi mpindie mbana bandi ndela aba. Udi ne bana banga? Bana 3. Bana 3. Babalume anyi baba? Babalume ne wa bakaji. Babalume babidi ne wa bakaji umuele. Kadi mpindie ntatu idi ebueta mu mudimu. Tatu sidi anu ya usomba ni bana babandumba banututa banuola menu. Baheta makuta bakasele banusheka byanu kushamba. Yindogo awama no mema ngakula betu bidibe. Mema udi mufikisha mema muvi wa bundumbe. Papa wanyi mema ni mukaji ndo andumba kwaji bafikisha muvi wa bundumbe. Kutomboka kwetu kukumema kufika muchisere bakwenda ni bundumba. Moni ngama no muji chibwa kwenza tokwanga kwa chishamba. Moni luta tunana nkili kufisha. Wewe mumpani muji munyingene. Pinye lwa kwa kuamba kwa kuchidika kwa kuhebeni gouvernement kuwezela nchinganyi bwa kumuko muji mwewu kuya kachisomele bimpe. Yeye mumpani muji muyosho ujumpeshe siningizi. Bilamba. Nashaka kusula bilamba. Twasikijira wabu. Nashaka kuluka suki ni mumanyi. Twasikijira. Yaya wetu awo. Wetu awo. Mwabe utujumba kwa chimuna mumajatu twambile koko ujuhana bintu anyi ndumulo kwenshani mwabe. Mwabe ndumulo wa kwenda bundumba. Wa kwenda bundumba mumajatu. Udi ni nsubu mumajatu yo. Tena ni nzubuto. Bwa mema kuja bwa mema ku kweta nzubu. Anu mema wetana ni mulu chimwe tana ni mulu matonji ndala hambe mu bibomba bya nzubu ebi. Wambijila. Udi mumajatu nkaji bijumbi. 10. Bijumu 10 bijumu majatu yo. Wenza mujimu mwehele. Wenza mujimu wa bundumba. Uka udi ni bana ba? Dini bana 10. Bana 10. Pende twambile ko kunana nga ntatu. Inu junuheta mu majatu mu mujimu nunwendeo. Mujimu nunwenzeo. Tutatu lutu dinalu ndo bwa bana kujabu. Anu tetu bimana kubimanu bashala ni tujipa bashala muji bana bateketa seke bwa kuja nukuna bana mbabwa seke tutanga ni mema ni mujiga bana babidi bwa jiboba manga wa kuji muluma kayi muonda to bana kabena beta chajija to jike nga jabuni wambijilamu pindi amba kuchike ko gouvernement kwenzela nchinganyi yeye mumpa mujimu njingeza gouvernement ya mkwashe mujimu ujuwenze ulekele mujimu buji nawe njindekele mujimu nyingezeo esi nutunguluka nawe to chakutunguluka nawe to chichingeze chanjikenga njininzala yabonyi banamba ambutuka bikola nanga nanga nubwanzala mbaboba bikola muneke bena shabalonga to kabena na shabalonga to kabena balonga to mishikankunde mikola bakwabo babaluma mbachidi mwishi kwanga manga wakuje ni kuheta makutakuba fuchila mukalasi twasikijilwa abonyi mama wetu wetu jina nganyi mama jina janyi Mbuibeya ya Mbuibeya mwabe tulimba kwa chimuna mu majatu twambile ko kuchijumulo kwenza mama mema kacho jibaka janyi jafwa chene ni vito jibaka janyi jifo bwa chinganyi malele chitembe nyini bana baji basatu umwa wa mubundumba babiji bakujibaka susi wanyu wabunyu wani chene mumona vimwimpo wa mubundumba to bezwe wanyu ujuwani mema muheta mujumu wa mema kwenza chena mwone ni vimwimpo wa mubundumba kamwe na solution to chena luhangu chena moto chena nashibi mune bya hashibi sumba kwani bijumwa kundefandra mubana banyi babiji bakujibaka ni umwe wa mubundumba to nangwa mucho cha mujindo ambani gouvernement wetu alongololo kwa bulongolo jubwimba bwatetu baka jibandumba tukeba kumwaba umwehele ujumwa kusomba ni jambulisha jimpaka bichi. Mumujumu ukainani bijumbi depuis 2009 ujiji twame 2005 kujijibaka janyi jifu pinja kujata kwa kwamba kwa chimune mujimu jata depuis 2009 jusqu'à lors chena avantage chiri mwakumpuse bwani bundumba bwimpa nchinyi chivu chingenda bundumba mbwa lutatulwa jikenga ja kufa kwa bana banyi katika changabwele mbundumba chena nashi chena mumona tu. Nanku mu tshiotshi amu ngamba ne guvernema angata meyi ende ne bujitu buenda atukebele kuetu mudimu tudi mua kuenza bua ne tudi mua kukumona kuetu sante muakana. Tuasakidila wa bungi. Yaya muaba eu tudi mu bakuatshimuna mu madiatu udi nshinga nyuma. Ndi musoma mune mu muetu kadi mendi mufi wa bundumba mulume munyema munsheni mua ne bana ba. Mulume uvu nende kumbelu mukunyema. Ukadi matuku a? Kadi matuku adi lubingu lujima ne matuku. Pindie mulume aye muhingana nuhingana kumbelu ayi nushala mudi mukambangi. Ye muhingana ndi bua kuhingana kumbelu. Bua kuhingana ntatu kayi idi uhita mu mudimu eu? Nimuhete lutatu lwa bungi mbechine mudimu wa kuenza tuchine ni tshiakudi ni bana bina tu. Mpindieu bakuambila koku badi ku mabaka ne bana badi ku miabu badi bajinga kuenza mudimu bakubabela tshinganyi? Bakubabela mbundu kamuena tshintu to mudi anu lutatu mudi anu lufu ne sida ne nzala mina bidi anu koku. Tuasakidila wa bungi. Mama wetu awu. Wetu awu mama. Jina nganyi? Mema ndi wayenga baron. Wayenga baron mwa betu di mu majatu mu bakwachimuna. Twambile ko tudi wenza mo. Ndi ngenda bundumba mu bakwachimuna. Ukadi bidimu binga bidi mu bakwachimuna. Nkadi ni bidimu bisambo. Bidimu bisambo ugenza mu mudimu wa bundumbu udi wamba. Chikufikisha nanga nanga ku mudimu eu nchinganyi. Chichimfikisha ku mudimu eu hakutangila bunyi bwa lutatu. Kilundi mushika bwa nimbangisha kwenza vi. Bunyi bwa lutatu bumuji lutatu kai. Lutatu lwa kutangila midimu katuina yito. Tutangila tulala nyinzala nyibana ntrata bikala kabiji bana babu nyi bamfumu bajim tuitwenda bundumba mu musokwemu bana babu nyi Chilombo Felix. Nunku bintu ebi biji bitutonda bikole mene mene biji nyika nyinga nyinga kabunyi ndi mwana wa tatwenda mukwabo kwetu kubena yamba mwana wa tatwenda mukwabo 100% mbondi musomba muvi ngenza vi kabyana bimeriteto nankumudimu wanu nkwebu ndi mubenga. Kabyana bitamba kunsangisha bikole tu. Wami chikufikisha mudimu eu lutatu. Pinyaji uwenze mwenye ujipinye umene vi mwipe bana babaje bimpa. Kakwena vi mwimpa tu. Tudi tutata bikole. Pinye ujini nzubu mwabe wanyeshi ulo muntu emba kuhingana kumbe lujulo. To njini nzubu munwemu. Unji muikala muikishila ngenzela malu anyi mumu. Twasakidila bo. Balele betu bananga bamwe ntanda banangi ba Congo Gold TV. Nwafumi kudilondanga yenu ndonga muwenda wanu mulikilu wa kwenu. Unu bamona luseka lwa bakwachumuna. Ntatu idi bana betu baheta mujumu wa kujisombela anyi bundumba kutoka bakwachumuna bamanyi bakwa banuleji ntatu ju baheta mwomu ne mujumu eu bakwa badi bawenzela bwajishikila bakuhanga kwa byakuja bakuhanga mwaba wa kulala kiwakai baba bidi batu mabwani benza mujumu ju benza wa kwenda bundumba echi wa kujisombela antuka bienza mwaju wa bunyi bya lusa nenu ngeni nwaju mwenenyi muji bamoni bakwabu ba bakule kubikolo byetu. Panango au bwana nibasu kulonda mianda minenke pankabi nutulondela yanu mujene wetu wa YouTube wa Congo Gold TV bwa mianda minenke panango au shalai bileng. Achievers Christian University is a private Christian university where students can get theological-based degrees. Good news! You can join a winning team on your own time with ACU Online. We offer bachelor's, master's and doctorate degrees 100% online. I have a special scholarship for the first 10 students to enroll this week. Are you going to be one of them? CGTV à la vitesse de la vie. Congo Gold TV à la vitesse de la vie. CGTV, CGTV, ba mama, CGTV, na ba papa, TV. Michel Mayabou. CGTV.